ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಮಾತ್ರ ನಮಸ್ಕಾರ ಇನ್ನಿದೆಲ್ಲ ಎಂಕ್ಲ ಪಂಗಟ್ಟಿನ ಒಂಜಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಒಂಜಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಆಂತಾರೆ ಸೊ ಮಾತ ಪಿನ್ನೆರ್ ಬರ್ತಾರೆ ಅದ ಪಂಡ ಬಾಳೆದ ಬರ್ತ್ಡೇ ಇನಿ ಪ್ರಥಮ ವರ್ಷದ ಅಂತ ಅದು ಇನ್ನೊಂಜಿ ಎಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. ಈ ಒಂಜಿ ಸ್ಟೇಜ್ ಉಡ್ಲ ಎಂಗಳತ್ತೆ ತೊಳೆ ಫುಲ್ ಇತ್ತೆ ಡೆಕೋರೇಷನ್ ಪೂರ ರೆಡಿ ಆತಂಡು ತೊಳೆ ಬಂಗುನ ಚಿಕ್ಕನಾಗ್ಲು ಮಾಮನಾಗ್ಲು ಒಕ್ಕ ಪೂರ ಜನ ಸೇರ್ದಿತ್ತೆ ಬಂಗುನ ಬರ್ತ್ಡೇ ಸೆಲೆಬ್ರೇಷನ್ ಮಾಡ್ತಂದ್ಲೇರಿ ತೊಳೆ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಪೂರ ಕಟ್ಟಣಂಚಿನಂಜಿ ಒಂಜಿ ಇಂದು ತುಳೆ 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 ಬಂಗುಲು ಒಳ್ಳಾಳೈತೆ ಬಂಗುಲು ರೆಡಿ ಆವಡಾತಿ ತೊಳೆ ಇಂಕ್ಲ ಡೆಕೋರೇಷನ್ ಈ ರೀತಿ ಇರುತ್ತೆ ಆವೊಂದುಂಡು ತೊಳೆ ಬಲ್ಲ ಕವರ ನಾನದು ಅತ್ತೆ Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. ತೊಳೆ ಬರ್ತ್ಡೇ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಗೆ ಐಸ್ ಕ್ಯಾಂಡ್ ಎಲ್ಲ ಬರ್ತದೆ ಒಂಜಿ ಪೇಪಿ ಬರ್ಲೆ ಇದು ಮಂತ್ರಾಗ ಪಾಪ
ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಅತ್ತರ್ಮ ದಾದ ಪಂಡ ಬಾಳೆದ ಬರ್ತ್ಡೇ ಇನಿ ಪ್ರಥಮ ವರ್ಷದ ಅಂತ ಅದು ಇನ್ನೊಂದು ಎಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷ ಹ್ಯಾಪಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ನಮ್ಮದು ಆಲೈ ಕೀರ್ತಿ ಬರ್ತ್ಡೇ ಒಂದು ಬಾಲದ Mana tu di down now? Yes, okay. Mana ada baca ada balik ada baca. Ya, mal pernah betul betul. Mana ya? Kau ada gambar itu? Hah? Balik. Balik kan? Okay. Ada orang mere dengar deh. Ini task kan? Task kan? Dia ini mana ni dia? Untuk mamu itu mamu marah. Cina untuk mamu je mamu. Ini ni dah lepas mana? Aklar lepas. Kaitar balik. Okay, ready. Dikeluar mulu. Yes, ready. Okay. Ini mama nu dadu pada. Ada mana ini? Sini. Anak. Antule, kaitar antule. Cika boleh. Antule, cika boleh. Ini side boleh. Family boleh. Otti ya order nda. Ready. Mudale. Ya lagi dia. Ini timbar ya, plastik. Kuliah timbar nanti. Nak kuliah timbar.
ಹಲೋ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಮಾತ್ರ ನಮಸ್ಕಾರ ಇನ್ನಿದೆಲ್ಲ ಎಂಕ್ಲ ಪಂಗಟ್ಟಿನ ಒಂಜಿ ಬರ್ತಾರೆ ಒಂಜಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಅಂತಾರೆ ಸೊ ಮಾತಾ ಬಿನ್ನೇರು ಬರ್ತಾರೆ ಅದು ನನ್ನ ಮಾತ್ರ ಕಟ್ಟ ಅಂತ ಒಣಸ್ತಾರೆ ಬಣ ಬಾಳೆ ಬರ್ತಡೆ ಕಟ್ಟ ಅಂತ ಹೋದ ಅಂದ್ರೆ ಕೇಕ್ ಒಕ್ಕೊಂದಿರ್లేదు ಊರೆಲ್ಲ ಪ್ಲಾಸ್ಟಿಕ್ ಆಗ್ತದೆ ಮೈಗಾಡ್ ಒರಿಜಿನಲ್ ಅಂತ ಮಾರು ಅವಳು ಯಾಕಂದ್ರೆ ಪದ್ಯ ಪದ್ಯ ಖಾಲಿ ವಿಡಿಯೋಗೋಸ್ಕರ ದಾಲ ಅನ್ಕೋರು ಚಿಕನ್ ಚಿಕನ್ ಚಿಲ್ಲಿ ಚಿಲ್ಲಿ ಕೊಡ್ಚ ಮನೆಯಲ್ಲಜ್ಜಿ ಬಡ ಹತ್ತು ಗಂಟೆ ಬರೋಣ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಬರೀ ಜನ ಎಲ್ಲ ಸಿಂಗಲ್ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಅದೆಲ್ಲ ಬರೋಣ ಅವ್ಯಾರು ಅಬ್ಬ ಫೈನ್ ಎಣ್ಣೆ ತಿಪ್ಪಣೆ ಎಣ್ಣವೇ ಇಲ್ಲ ಇನ್ನು ರಿಲೀಸ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದ ಒಂದು ಮಿನಿ ಸೆಟ್ ಆಗುದು ಆಯ್ತು ದೆಪ್ಪ ಆಯ್ತು ಮಂದಿಗೂ ಬೇಜಾರಾಗುತ್ತೆ ಮಂದಿಗೂ ಬೇಜಾರಾವು ಅಮ್ಮಡಿಗೆ അമ്മ എങ്ങനെയുണ്ട് ನಾನು
ഇത് Said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. പരിപ്പിളേ But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away. ಮನುಷ್ಯಲ್ಲ ಗಿಚ್ಚಲತ್ತೆ As you fade away. ಜರ ಬಂಗ ಚವಳತೆ Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong. അയക്ക് കളി പാട്ടോ Said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I know you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away. മുങ്ങിപ്പുക As you fade away. As you fade away. ആണി വെച്ചിട്ട് ಗಾಡಿ ಉಂಟು ಇದಕ್ಕೆ ತೋಡ್ಗೆ ಓಡಾತ ಹಿಂಗೆ ಲೈಕ್ ಯಾಕಂದ್ರೆ ನೀರು ಮಿತ್ತ ಓಡೋದು ಹಾಂ ಬೆಟ್ಟಂದ್ರೆ ಬಂದು ಫುಲ್ ಟೈಮು ಕೊಡೋದು ಹಾಂ ಹಾಂ ಒಚ್ಚ ಒಂಚಿಗಳು ಮುಚ್ಚಿಲ್ಲ ಹೊಟ್ಟದ I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until